Cześć! Jeśli się Wam podoba ta balerina i chcecie wiedzieć, jak ją zrobiłam, zapraszam do oglądania ze mną. A oto to, co będzie Wam potrzebne. Następnie chusteczkę złożoną na 4 składamy w trójkąt i jeszcze raz na pół. Przycinamy, abyśmy wiedzieli, jaka długość będzie spódniczki, aby później dobrać długość drutu, z którego zrobimy nogi. Z drutu formujemy cały szkielet naszej baleriny. We wcześniej złożonej serwetce ucinamy wierzchołek, a następnie całą serwetkę gnieciemy. W ten sposób powstanie jedna z warstw spódnicy naszej baleriny. Z kawałka ręcznika papierowego wycinamy paseczki, które następnie posłużą do dokładnego oplecenia naszego szkieletu. Papierowa kuleczka stworzy nam główkę naszej baleriny. Następnie całą głowę oklejamy papierem, aby nie było widać drutu. Mając szkielet, możemy brać się za tworzenie sukienki naszej baleriny. Zrobimy ją z kolorowych serwetek, którą musimy rozwarstwić. Ta serwetka składa się z 3 warstw. Każda z tych warstw będzie kolejną warstwą sukienki. Z resztek kolorowej serwetki zrobiłam gorset. Następnie każdą z warstw sukienki należy przykleić do manekina. I gotowa. Dzięki drutowi balerinę naszą można ustawiać w różnych pozycjach, żeby wyglądała, jakby tańczyła.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam do polubienia mojej strony na Facebooku oraz subskrypcji na YouTubie. Pozdrawiam. Cześć.